Lumbajong longri, Lumbajong alongri asar ahem, alangli Harsing Ronghang ahem nelitum meeting me kephan nangkok alamthe abangke kachini angthek alangli helo Harsing Ronghang helo longri asar lo. Pente neli ako Langpher longri asar Longpi Sangho alangli lo. Pente Hima asar Langmili pen Pusim Rengmai, oh, alangli lo. Pente Karbi Serong Thoma meiphu Hanse Sangho, pente ita Serong Thom pen abangphu lo, si pini media lo, nelitum Karbi nim pu pen ke, plang pen ke, aron barim pen keplang, ko-an pen one keplang, kipi ke dolo, seta pini Hemphu nim pu nelitum Karbi Anglong do-an pente chiklo arni ketur tik pen ke kedam tik ba kethe tik along abangke Hemphu anim pusi nelitum kekroi ponlo, pente Hemphu nim pusi tokpon nangpo. Lasi pini Hemphu pu kepudam abangke Karbi atum angbong ke Hemphu abangke keplang do. Hemphu ke aso aveng ko ba pi bisa, bisa alam piso somi entok pulote Hemphu abur mathadet na hala. Ansi osomar elam junu alam bandetlo, Hemphu kirpi hangdet si ansi aso alo seta klemdet ko ansi Hemphu sakhi plok lata Hemphu abur. Pente ako itum abang ako adam asar ahut ta Hemphu abur matha nangji. Pente ako isi abangke karkli kipuyo tala tuyun chiku ahut ta Hemphu sar-e ponji. Pente lasi Hemphu pu abangke Karbi atum ke nim, nim ahokpet lo. Lasi nim ke Hemphu pu ke itum Karbi atum Karbi kesung keboi along ta Hemphu nim pu itum, Hemphu pu nim abangke itum dihip apotsi Hemphu anim abangke itum pini je neli Hima asar, Hemphu nim di pudak pusi, Hemphu nim ke isi ketok vek nangpo, chiklo ketur an, ketur an abangke Karbi atum do-an, la aron barim, karkli kipuyo atum do-an abangke Hemphu nim pusi itum tok nangpo pusi neli thip lo. Ning o-e, Barithe ta ning o-e. Athema dhormo ke isivet ji. Ta neli ta neli masi ningje lo, isivet nangpo. O Honghari, Honghari tokdak nangpo, o Hemphu nim ta tokdak nangpo, o Barithe tokdak nangpo. Pi seta Honghari pu abangke, Nepali ta Honghari, Naga ta Honghari, pen Choma ta Honghari, Angton ta Honghari, ta abangke Hindu, Christian abang dunja. Karbi atum Honghari abangke kedonde pusi abang Karbi atum, Choma ta Karbi atum puke, Choma ta puke, tame Honghari abangke nelitum kedonde, kedon pu itum ta, pini abang Hemphu nim pusi nelitum abangke kekroi vek nangji, bak kekroi pusi nelitum ta tok thip. Lasi recho atum ke kopi tong abang apuni chok acha chok ne, bang recho atum ke bupe, Honghari pu ta aron do, tangte bang ta ninghang si Honghari pulo nelitum ta Hemphu nim pusi ninghang lo, lasi Hemphu nim pusi nelitum tok lo dak nelitum ke than lo. Hemphu nim tok vek nangpo.